Lakhain Korapho Nilip constituency ke parlo Choki Hola Marjong Club along all Nilip youth mate ANY atumpen Krung Sayamai Kang Nipon. Kedamtang chiti ni phai ke thomarni por phai krehini ra chiti ma porpen all Nilip youth mai phu Starson tisopen mai chapahem phu ponsi kache tong arara tumpen mai ing nipon. All Nilip youth mate ANY ke Nilip along ke do anari soe jang tum ching room si Nilip akiduk akisung along Kilang dunji lapen Nilip kapaching thurji wa phansi bangso songke ke sengpon Maya long kache parai pon ke all Nilip youth mate ANY atumpen peaceful demonstration asai dengponji lapen ANY atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen team Karbi Anglong aphan kache tongdamji aphanta kache parai pon do busi ANY abidi sir Barnabas Kilingpen pherangke athengno nang pachini dun Tingwai tang dolo Karbi Anglong Autonomous Council pen non malom quality education Karbi Anglong East and West Karbi Anglong itum education mate quality education wanangji pupen sini tum Karbi Anglong Autonomous Council tum pen ni tum patai pli talks dolo patai pli talks do pen ni tum non kadok kawe organization gitu an hadang ni tum pinangan cingrum lo pen khai jati do an tribes chin dak education along thorom tin la pen tribes chin atum leaders tin song leaders do an pen ni tum dak cingwai pon lo masada kacing mai ponateng bang lalu mission 2025 pusini tum hadak kibipon athile tum labang so mission 2025 kibipon ang ko bang kelalo isi Luke Charlie osumar tum han aprang kija poni masini tum labang kini tum klem pon lo sitame labang so long nilitum nonamat haladak school long condition students tum condition kosone school condition kosone teachers tum condition kosone lakeni tum maduta chini ne si nilitum bang non arong school tin 1730 schools do all total East Karbi Anglong and West Karbi Anglong. Lasila bangso school visit lap up hi nilitum la bangso reports nilitum non la kadok kawe kache song mati nilitum kadok kawe la bangso quality education ke pang thuri pani tum ke claim ke dam pon along la bangso report nitum council autonomous council pani tum pipo Karbi Anglong Autonomous Council sir Richard Tokbi EM alang li phansin tum pipon po alang litum si dak Karbi Anglong Autonomous Council team tum benalang tum chingwai pon si la dak la bangso changes ku pitong ke wanjini ala mangalang tum chingwai pon Lapen all Nilip youth amahan ke thek arni ingdeng ke thom ke chok katalonji adim lapen saya pu anta kache pekpon padulu puta nang pachini don je kedam tang 28 August kedam tang cheklo nilitum recreation park sinitum executive bali reshuffle nitum padopono budi reshuffle athei padona ko bangalala je 2019 September 29 na cheklo nilitum all Nilip youth sengpon dara phi nilitum chairman Barnabas Killing sir alang li phansi tum chairman pilo la pen alang li damde pinon bangke reelection timung alang li phansi chairman pilo alang li terms der pin li bangsi election pen chairman chipalong polo la pen gela po alang li songjati so alang li bangke general secretary chipaman polo la bangso mai long ni tum chiparai pon lo je September 3 la bangke ni tum first executive meet Nilip along si pada pon po pusini tum chingwai pon lo la so teng si pini la bangso mai ni tum pedo pon lo la bangso pini mai long ni tum ka chiparai pon gela lo je non kiwang jini phai player ni lagi ni tum peace demonstration ni tum mission tinyari long si pedo ponji labang so peace demonstration ni tum pipo si pedo ponang koma labang ke ni tum nili balong kawe ason dopik lang penangan lapen ni tum kiduk kisung kacicak nang si penangan ni tum lobom lang pinyar nita lasi aprang si labang ke ni tum nili balong patah long le patah pinyar ni kelong le tum dopik lang patah sedami ni tum abang putin same atau tin kelong ji pansi ni tum labang same hang ponji lapen ke ni tum school along sa tum bench, decks, water facility, lapen current facility misanangji, laso butai demi tum chisong ponji, lapen ke tower nitum pilo dak block nili block pen ha borpung tarpung kita matwa, labang so tower sa may problem na kas selam ponji pansi tum chisong ponji, bani tum peace demonstration pe do ponji, laso thak benang ana dimo tum tower kilong li dupigla. Krung Sayamai long man kedo ranger Bibison Tokbi NMUC MSc candidate Devinson Bay lapen kapre ke theki dinga tumta chetong don Choki hola pen Sonjit Crow Karbi Anglong live